I don't plan on dying anytime soon. Skill on cooldown. I don't plan on dying anytime